بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد تنتوب عليه باتن تلا مديمارون ينين كدان كادان فؤك انديما نكوكوتو نينها من تبرن كاكه من مكيرا aɗum ɓe tanko ñinin nabulu ɓe junuɓe kafaro ñinin nabulu mbaa danila fasen tanka kujawo sifa bela ninna sufolusse min bara min belarin kene walla na ɓe kela kujawleti mi yalonko aɓe kela sondome baaroleti be ala danila fasen tanka bela atmansoti aye momo kanandi aye tankadi t

Biala dani la fasa ni nemo sajidin dai ani barako ani momoyanoma ñin toña silo ala dani a alaanifasblay kono do taala badin misilimolu naata na nan kotenke kanan na wala daalu kan mennu ka naalie ñin sunkar kon ñewalalulu ja bbelfila naalie men jibe nyofe wolemu sunkaro aniŋ baadiya coko sunkaro aniŋ kawulu ka coki baadiŋolu iŋyje jibe ye sunkaro jibe ibajela ko sunkaro mu ñiña karo leti ko sunkaro mu baadiya coko akaro le maati sunkaromu balafaa karole le maati sunkaro mu hino niŋ a karo mati. Atar lako, kunda ajama ba wa ko a madin kunda a jama'a ba ninyin karo sita ibajilako mawul sun moka ka foya baki. Bari momo fana keta kita lati ife iba usu la ila alhalo tule ibajilako sun karo kana a yama a nin sun karo nata Nga a alabatu kuwolu i lota ñonoma ifaŋo ka a differen je i balale ni kete korsirilati bawo ka je ko alabatu kulu ni hadamadiŋo darota ka wato minna na a di ala alasooki kuwolu la iba jala ko a sondomo se kulu alaye eba jala ko a sondomo se tara foyarin a booleñama hadamadiŋo niyo wati wati

wale mu lako hada madingo nabe yin alhalo nyama a beka bai kamurin alalakan a e be ka tarafarairin ka ya katare natikan a dumfanan isa je kala muta kalamuta a fela kuwa alalale subhanahu tabaraka ta'ala wali ya tina nina ta waje aɓe alabatu kuolu warama baakono ma ya lonko alae yamarulo kalale wajiɓole mati barajobe je men siyata bake aɗum nafa fananbe je nafa mejea lonko aboka dan hadamadi go kuga dammala wada bajila ko asi sawun ayitamo koteolu kan bawo kukenɗo sifalu siyata le ɓar kuknɗo tumalao tumala nin atara anafa a nafa jenjenta misil me kunda to to e kaje koo kukendo tumadowole ka coki nasi jamfa a julo si jamfa a wuco si jamfa anin fanan asi me banko kan wola yatinna mosi feero ke wate wati aka kukendo turota kafi kukendo me lonko anafa be nafaɓe janjanna duniya kono kukendo me lonko atesitara siriŋ ameyilla ko kukendo ñin nafaasi fota damen to asi fotawoto wolemksoo aɗu jobklon ni tebo men na a yela kaburo kono ala baara ñimma jumala bena aya tara je wolatinnan be ala dani la faasi kalinso baarañimmaallamen ya lonko ebaarajobe tete hanna tara ni tatanna kaburol to wola yatinna joo jon isi feroka wo turotaya fi jeni baa fla koye bee laala bawo woasn duniya kono jenne bawo wo ka fi duniya kono jenne jei ba fla kemaribe elabagasl kfulañom ibeta sukotŋ to me be duniyat tabamol iba jla k wulu cok kule me ya lonko alatalla ayamarlo kaala l am

a yau ma fandi a ya barra wata bole a wasala wasa la fiye wato menia long coolebe anin nin tema. Wale ya tinna jonhun yanta a ya yi yalo wate alatalla tema wati wate aka alala mar kolo a ka ta ke bara na bara barra wata bole alasa wasa kare kotonwo la menia long coolebe silan din nemo a nin jonhalu tey alatallah subhanahu ta baraka ta'ala alayin dina ba kulolu na ta jemiyya ya lonko min ka yi tandi ka wulu coko fi samantiya ba na daular ana ta na yi yamar na tale na dino to na kitabo ba to hada nako na wulu wata ka kunt bulatin da ne a jibe nisa alatallah aya yi faroforo min anata ta tsoron yin jongolu be kumande ako atul a ya ajiyar nasu ta rabbakum atul wani alala Ala milon ayalu a dada nikabon nilama kilint na hawa bondat wata kullon hallari ta sa'adu na biyar al'arhami wato na abin ya ba altsisilan alala marima satan lamira nanko al dan malu can yi o dane a kammala isa a jikai safin mawai ko a alay alaye yayin kuka rikin yi a nimfanin Wulu wulowal min ya lonko ko alayyi julota a siti al damma lu taima nyin kammala ko alisai silan alkaana bula ku kono. na nyinta alse julolu kuntu kayi tandile ko ala subhanahu wa ta'ala aka hada hakilo a hakki do ko mu walet wani mun adamati. An yunfanan mu menti hawati. a nimfanin Subhanahu ta baraka ta'ala ala lalino kan birin tambomen na ayi wulu dada ana dinke jamanin din musu jamaluta a ibala yi bunni i bala barewa labon din ya nya dilati a siti nyobala momo kano labeji ya yi tanin modo modota a ya alaye wulu julolu beta haɗamaɗin kunda to ayasiti edammalu tema wale ñama walatinna koy ko alsisilan alala ya lonko mansomayalonko wolaaluɗa mansomeyalonko aldammalu kañoɗani atella kowola alssila fanan allah wuluwolla ñing kammala ko alkane kumtu anata qur'an ko kono fi surati muhammad aidan suratu ma yalonko ka fay suratu muhammad sallallahu alayhi wa sallama alako fahal aseytum in an tufi su dole ta arhamakum fo a foko alibin yi nake laban fo ke keban wale mun yi nalial kodi banko kan alse banko kan alse alisina al dama wuri kuntu to ka yi tandila ka ka kuntu a fanan mutun yaro sifa dole ti ba wa man sa talla subhanahu wa ta'ala ay mulu ay dala idan na ba nyama walatin nabirin alayhi wa fu aku ulai kal ladina wul muluti minni ka bara ka tin ke ka wul ke julolu kuntu ala ko wul muluti min ya longo la'anahumullahu alayhi ay jamfandi ala fa asammahum aye tulolu ta aya kutin di e buka toña moyno wo ama absarahum aye yaluta aya finkindi eña buka toñajeno fereng ihan ni hadamaɗio tata a futateñin temboma o tembola e ɓajila ko kawandeta qur'ana qur'anata hakilo bulandila wondi teje a koo kanne teje isamen faye men seɗum a tulo kono asita mo kono asa silande alala subhanahu tabaraka wa ta'ala woto nia ayo ta ya jebe e ba ya rafa yarafa wuluwo ka kuntu yaro ke banko kan ka wuluo ta ka kuntu asi ñinsabuno hadamadigo yenne alai ta aiji sabo a kamma, walla a sayin sabon haramadinwayin ne kadun anala dan ko kono, mai ka wale muka jamfan ala nemo ala malayin betan kawai a dun fana ka wuri ka kuntu alas a sake no haramadinwayi sababa tilai a yi kutin wale mu yi tuku a tattauniya mayula walla a anya ñaye finki añaate toña jeenola ñunu bee mu ponisimenol letimenye lon ko asi boyinoo mo ka mome ya lonko aka wulota aka kunt wala yea tinna wuluwo mu feŋnetime ya lonko ala alaya ala ko kumandi baakele ñunu meŋ beenata ka wulo ta ka tata ani kawulwo ta ka sansan ñin kammala ko moo kana ye yei wulwo julolu ta yeik wo la yatenanaata kabo kila abul sah sallam a sabattabulo haditho o to me iyahlonko buxarini muslim walla ya fiila ii ko buxarini muslim ya fila mbaɗim musilim o wole mo haditso o me yalonko aɓe sahayarinne saahaya yala me yalonko sikoo buka ɗuga to aɗum sikoo nenete fo yawmal qiyama bawo ye momo je a bukharini muslim la akamunna mome yalonko aɓe ate fango fo aɓe sotori ne fata sotorin ate fango faŋo haɗamaɗino jato bawo fem ya lonko yalonko misilimolu momela be umma wala mumantole sonta ko nyin kitabu fulo i nyin kitabu fulo fente jeme ya feŋte je ma yalonko ama ke kilala komoti sallhu aly wasallam tenabeoñama mofololu biriŋ mo fololu fo ka naa bula bi jamaanola sanji wuliwuli sanji keme kemolu men siata sanji wuli kilinti moolu be laari wola misili me kunda to so niŋ biniŋ momo kana ika fo e be fan sikandilawola ite ka sika kule to me alonko wonte sika kuti bari iakaismolu kila sallllahu alayhi wasallama a sabattaabulu a La ya khalul jan na ta arjano kano momo ya lonko amerika aka julota aka kuntu ƙasiru a jan kwallo muka kuntun lati hannatar haditha otu jan na ta fi sahi hilbukhari behind the lafad wali muka julota aka kuntu. walla momin ka kuntu ba ta kanata fi sahih muslim la yadkhulu aljannata qati'u rahimin mota dunna arjana mome ya lonko aka wulo aka kunt barhanata bukhari fa fi sahihihi ala sahih to ayafin bil lafzi al awwal la yadkhulu aljannata qati'un bar birana ta fi al mufrad tale aya ko indi je ko abe abe wole ka aka julota aka kunt

o kila ala fo ten sallaallahu alaihi wasallam ako moote dun na arjana momi yahlon ko aka wuli wole julota aka kunt otanaa ba o mbadi baadi misili isalonko arjana duno yarafan arjana dungo ala siloo wole mo

arjana bunda bayan liwayen ne. bunda wani woni ma, arjana bunda ne yin haditoki bai iba jalako momin yalonka aka wulota ka ji lokuntu fenta wa kan in Allah ni ala damar bunda... a

nadunta arjano kono tembola ibaya jalaku ba batau bata ba ta a ya taƙi abin yi nalabela feren asamunin afeko ananaman bata ta bare abewale ya mafanin niminta jihannama kono a maris ba ta alamalin tankajen hannama niminta bela kono wallahi hannata ranar natatar duniyalar diya belle kono alama alayansu yina belan kyau asamun ato naa ba wo ñaama be ñin kari baamen kono n sa lon ko yaarafan baarañim maa bundaa doofele a yelta yaarafan baarañim ma bundaa doofele a yelta yaarafan araianasilo doofelentinteal aanaaola nafookaolu to ani na keebaarolu kebaroluto علما علي كربا من با كونتين علما علي جيرين على بولا اي من تابين بارني مالجي <سؤال> اي متني اي تنكا باركورون لجي هذا الله تعالى اعلم صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم